Dikreng arong arta ningkan 125 kechok arni katalon pon along Karbi arecho Longsing Ronghang MLA Rupsing Teron atum chetongdunsi mei along ardi pidun rinti. Lasonsi British arni pen keseng pon kebanai arong pulote Dikreng Rongkangtui henlo. Bangso arong aphrang ke Kopli aroi arai si do. Non Kheroni ahithi adung arai pusi chinidun. Laso arong kopi koson pen lone chekak phun pensi parai kapen ke-ongdung arat atum puthot laso arong amen thot mate Rongkangtui pu papraisi Dikreng pu amen chi-ir ponsi kedo pethir ponlo. Labangso arong arta ningkan 125 an kechoklo pusi pining anke archo ponlo. Bangso katalon Arkoi achiklo niphai 14 pen 16 ansi pejut ponlo. Labangso karcho pon mate kejutsi arni alhi sarpo aman apeng pen MLA Rupsing Teron, Karbi arecho Longsing Ronghang, KCS amaiphu Humsing Bey, KLA dun maiphu Ramsing Phangcho, Women Justice Forum amaiphi Violet Beypi lapen ke-ongdung kethe keding atum sitame chetongdun. Lapen Tirikam amaiphu Hemonta Bey pen kechari pon amei along Violet Beypi pen Dikreng arat aphan kecharli ason chihungpik nangji lapen riso nimso atum kechothap kechopru ason pen chepahelo nangji pusi than mum tekanglo. Athe drugs mate araki ahormu kecho pen osomar kanahok dopiklo pusi pachini pon. Biren Singh Enghi pen kachiningri pon. Bangso arong jonghe le ban seta kachingthur avarsai sorkar pen kipi pajumhek ason ke piji wa Biren Singh Enghi pen kachiningri pon labangso arong jonghe le ban pusitame kachingthur avarsai sorkar pen kipi pajumhek ason ke athe PGR arlo si do. Seta Dikreng arong ke don phokevet seta Karbi saide. Lapen penang an kachingthur amo anta DC along chinton rui puta than pon. Lasi hamphang lapen kaprek kaprek asong atum anta PGR seta Karbi arong pura kachingthur avarsai an nangpalo-etji aphan DC aphan nangpudun nangji puta kachiningri padopon. Nelitum Dikreng arong puke ahokpet ke phurkimo along kedodun arong. Chethan nang padal ke ningkan 100 atum ta soselo he. Waisong atemu along ta klangdun. Jambili athon keplang pada Dikreng arong si keplanglo. Seta nelitum pini katalon abangke ningkan 125. La ningkan 300 sose arong ningkan 125 si talon rong pu abangke penang atum kemang muda do. Lasi maso kapeklar ponji abangke lason helo. La nelitum ningkan 125 abangke hedi elongvet chesikvet pen. Hako ke dojam. Ainglong tin si edon doni, edon doni si Dikreng arong kachipu. Seta elongvet British government atum itum aphan nangpachesik 1900 ningkan ahut nangpachesikdet pen. Thru plepin dak pen nahok he cheterek repin pen hedi. La do thip si ningkan 125 kepleng. Lasi itum abangke katalon. Lasi dak pini kevang an Karbi Recho ta do, Hima Asar itum ta ke Hima Longri penang lo pusi Hima Asar lo, pen Khe Recho ke Karbi Recho lo, itum kachinghon MLA pen chenglok, KCS, lapen ke Lammet Amei pen do-olang penang an asong abang atum, nelitum kachephating pen, kachephating pen atum abang, nelitum pimo dak pusitame, halatum nangvangpilo, bidi sore chepachoi longlo pusi ning sampiklo, ning chethepiklo je, la Dikreng arong apharman, mo non pusitame sorkar along isi alam athe nangpale pidunji apharman ke nelitum ning chethe abangke Dikreng arong non anta longle patta pu abangke avelang. PGR arlo si dokok. Laso PGR pu alam si chethan longlo pute atemu ke dingpik he. Sitame non anta la phurkimo along kedodun a-Dikreng arong abangke PGR arlo si dokok. Labangsi nanghumeme. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame nelitum ladak pen birta pingtung. Je Dikreng arong ke non het non din kalilo, lake ningkan 300 arong lo, sitame katalon abangke ningkan 125 pusi hedi, ning thandak lo mati. Laso thandak dek abangke, kevangjilang arni abang nelitum aphan permanent settlement, mate patta sita sitame nangpi ponji pusi itum dak pen message abangke pilo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.